Je n'oublierai jamais ce baiser. Il a duré à peine 2 secondes. Mais il a suffi à faire basculer 28 ans d'amitié dans l'abîme. Et pourtant, à l'instant où mes lèvres ont effleuré les siennes, sous les chaînes rougies d'octobre, j'ai su que plus rien ne serait jamais comme avant. Clément et moi nous connaissions depuis le lycée à Versailles. Nous avions grandi côte à côte, partagé les mêmes bancs, les mêmes terrains de rugby, les mêmes soirées arrosées au bord de la Seine. Il était le garçon solaire. Celui que tout le monde aimait sans effort, cheveux blonds coupés courts. Regard bleu clair qui désarmait. Rire franc capable de remplir une pièce. Moi. Amael. J'étais l'ombre studieuse. Celui qui lisait trop. Parlait peu. Et cachait depuis toujours un secret qui me rongeait comme un acide lent. J'avais fait mon coming out à 22 ans. Devant ma mère. Dans la cuisine de l'appartement haussmannien de mes parents. Elle avait pleuré. Puis m'avait serré dans ses bras en murmurant que l'amour n'avait pas de loi. Clément, lui, avait réagi avec sa nonchalance habituelle, tant que tu restes le même con qui rate ses pénalités. Ça me va. Il m'avait donné une tape dans le dos. Comme après un match. Rien n'avait changé. Croyais-je. Jusqu'à cette partie de chasse en Sologne. Fin octobre 2025. Clément avait insisté pour que je vienne. Ça te changera de tes livres et de tes expos à Paris. Ama. Viens respirer. Son père possédait un petit pavillon de chasse près de la Motte-Beuvron. Entouré de forêts privées où il organisait chaque année une battue avec ses amis d'enfance. J'avais accepté. Par habitude de ne jamais lui refuser quoi que ce soit. Nous étions arrivés la veille au soir. La maison sentait le bois ciré et la cheminée. Clément avait ouvert une bouteille de Sancerre. Nous avions ri en nous rappelant nos bêtises d'adolescents. Il portait un vieux pull en laine grise qui moulait ses épaules. Et je m'étais surpris à détourner les yeux plus souvent qu'à l'accoutumée. Le vin aidant. J'avais fini par me convaincre que c'était l'alcool. Rien d'autre. Le lendemain matin. Brume épaisse. Froid mordant. Nous avions marché longtemps. Fusil en bandoulière. En silence. Les autres chasseurs s'étaient dispersés. Nous nous étions retrouvés seuls sur un sentier bordé de fougères rousses. Clément s'était arrêté net. Doigt sur la détente. Observant un chevreuil au loin. Je l'avais regardé. Lui. Plutôt que l'animal. La lumière dorée traversait les branches. Allumait ses cheveux comme une auréole. Il était beau à en crever. Et puis le chevreuil avait fui. Clément avait baissé son arme. Déçu. Il s'était tourné vers moi. Sourire en coin, on est nul. Toi et moi. J'avais ri nerveusement. Il s'était approché pour essuyer une feuille morte collée à mon épaule. Son geste était banal. 1000 fois répété depuis l'enfance. Mais cette fois, mon cœur avait cogné si fort que j'avais cru qu'il l'entendrait. Nos regards s'étaient croisés. Trop longtemps. Je ne sais plus qui a bougé en premier. Peut-être moi. Peut-être lui. Nos lèvres s'étaient touchées. Un effleurement. Presque accidentel. Puis un vrai baiser. Désespéré. Affamé. Comme si toutes les années de silence explosaient enfin. Il s'était figé. Puis il m'avait repoussé violemment. Qu'est-ce que tu fous? Amael? Sa voix tremblait de rage et de quelque chose d'autre que je n'osais pas nommer. J'avais reculé. Les larmes déjà au bord des yeux. Pardon, Il avait secoué la tête.
Les poings serrés. T'es malade ou quoi? T'es mon meilleur pote. Chaque mot était une lame. Il avait tourné les talons. Disparu dans la brume. Je suis resté planté là. Fusil à la main. Le goût de ses lèvres encore sur les miennes. Et la certitude que je venais de tout détruire. Le soir, au pavillon. Il m'avait évité. Les autres n'avaient rien remarqué. Ou avaient fait semblant. J'avais prétexté une migraine pour m'enfermer dans ma chambre. J'ai pleuré comme un enfant. La joue contre l'oreiller qui sentait encore son parfum. Le lendemain, il avait proposé de rentrer plus tôt à Paris. Dans la voiture. 3 heures de route. Il n'avait pas dit un mot. J'avais fixé la route. La gorge nouée. Comptant les kilomètres comme des années-lumière. À Paris. Il m'avait déposé devant mon immeuble du Marais sans un regard. Salut. Avait-il lâché avant de redémarrer en trombe. J'étais monté chez moi. J'avais jeté mon sac par terre et je m'étais effondré. Pendant 15 jours. Silence radio. Pas un message. Pas un appel. Je passais mes journées à ressasser. À me haïr. À l'aimer encore plus fort dans la douleur. Et puis un soir. Mon téléphone avait vibré. Un message de lui. Faut qu'on parle. Chez moi. 20 heures. J'y suis allé. Le cœur au bord des lèvres. Quand Clément a ouvert la porte de son appartement de la rue de Turenne. Il avait les traits tirés. Les yeux rougis. Il portait un simple t-shirt noir et un jogging gris. Il ne m'a pas dit bonsoir. Il s'est écarté pour me laisser entrer. Comme on laisse passer un fantôme. L'appartement sentait le café froid et la solitude. Des bouteilles de bière vides traînaient sur la table basse. Il a refermé la porte derrière moi. Doucement. Comme s'il craignait qu'un bruit trop fort fasse tout voler en éclats. Assieds-toi. A-t-il dit d'une voix rauque. Je me suis posé sur le bord du canapé. Raide comme un piquet. Lui est resté debout. Dos à la fenêtre. Bras croisés. Un long silence. Pesant. Puis il a explosé. Tu te rends compte de ce que t'as fait? T'as tout gâché. Putain. 20 ans d'amitié. Réduit à ça. À cause d'une connerie. Chaque mot claquait. Je baissais la tête. Incapable de le regarder. Je suis pas pédé. Amael. Je suis pas comme toi. J'ai une vie normale. Moi. Des copines. Des projets. Et toi tu viens tout foutre en l'air avec ton délire. Le mot « délire » m'a transpercé. Je relevai les yeux. La voix tremblante, ce n'était pas un délire. Je t'aime depuis toujours. Clément. Pas comme un frère. Comme, je n'ai pas pu finir. Il a pâli. Arrête. Arrête tout de suite. Il s'est passé les mains sur le visage. Comme pour effacer ce qu'il venait d'entendre. Tu te rends pas compte si quelqu'un avait vu mon père mes potes du rugby. Je me suis levé. Désespéré. Et alors? Tu crois que j'ai choisi? Tu crois que je voulais tomber amoureux de toi? De mon meilleur ami hétéro? Il a ri. Un rire amer. Amoureux. Tu parles d'amour. C'est pas de l'amour. C'est une obsession. T'as besoin d'aide. Amael. Ces mots m'ont coupé le souffle. Je suis resté là. Muet.
les larmes coulant sans bruit. Il s'est détouré. Dos à moi. Épaules crispées. Je pense qu'on devrait prendre nos distances. Pour un temps. Peut-être pour toujours. J'ai senti le sol s'ouvrir sous mes pieds. Tu veux plus me voir? Il n'a pas répondu tout de suite. Puis. Très bas, je sais pas. J'ai besoin de comprendre. J'ai besoin que ça s'arrête dans ma tête. Je suis sorti sans un mot de plus. Dans l'escalier, j'ai vomi. Les semaines suivantes ont été un enfer. J'ai arrêté de répondre aux messages des amis communs. J'ai pris un arrêt maladie au musée où je travaillais comme conservateur adjoint. Je dormais à peine. Je buvais trop. Je relisais nos anciens messages. Nos photos de voyage à Lisbonne. À Barcelone. Nos soirées sur les toits de Paris. Tout me faisait mal. Un soir de novembre. Sous une pluie glaciale. Je suis allé frapper à sa porte. Ivre de chagrin. Il a ouvert. Surpris. Je suis entré en titubant. Les joues mouillées. Je peux pas vivre sans toi. Clément. Je préfère crever que de te perdre. Il m'a pris par les épaules. M'a secoué. Arrête. Tu te fais du mal. Tu me fais du mal. Je me suis effondré contre lui. Il m'a soutenu jusqu'au canapé. Je pleurais comme un gosse. Il me berçait. Maladroit. En répétant, calme-toi, calme-toi. Et puis, dans le silence, il a murmuré, moi non plus. Je dors plus. Mon cœur a bondi. Je l'ai regardé. Il avait les yeux brillants. Depuis la forêt, j'arrête pas d'y penser. À ton baiser. À ce que j'ai ressenti. Et ça me terrifie. Je n'osais plus respirer. Il a détourné le regard. J'ai toujours su que t'étais différent. Mais je pensais que ça ne me toucherait jamais. Et là je sais plus qui je suis. Je n'ai rien dit. J'avais trop peur de briser ce moment fragile. Il a repris. La voix brisée, j'ai embrassé une fille la semaine dernière. Pour essayer d'oublier. Et tout ce à quoi je pensais. C'était toi. Un silence immense. Puis il a tourné la tête vers moi. Lentement. Nos regards se sont accrochés. Il a approché son visage du mien. Hésitant. Tremblant. Et il m'a embrassé. Cette fois. C'était lui qui initiait. Un baiser doux. Effrayé. Mais vrai. Nous n'avons pas couché ensemble cette nuit-là. Nous sommes restés enlacés sur le canapé. Comme deux naufragés qui se raccrochent l'un à l'autre. Il pleurait en silence contre mon épaule. Je caressais ses cheveux. Terrifié à l'idée qu'il regrette au matin. Quand l'aube a blanchi les rideaux. Il s'est redressé. Les yeux gonflés. Je sais pas ce que je suis. Amael. Mais je sais que je peux pas te perdre. Nous avons décidé de tout garder secret. Pour lui, c'était vital. Il n'était pas prêt à affronter le monde. Sa famille. Ses amis. Pour moi. C'était une torture. Mais je l'acceptais. L'amour, parfois, exige le silence. Les mois suivants ont été une danse étrange entre ombre et lumière. Nous nous voyons en cachette. Dîner tardif dans des petits restaurants du 11e. Promenade nocturne le long du canal Saint-Martin.
Mains qui se frôlaient sous la table. Il découvrait. Lentement. Ce qu'il avait toujours refoulé. Je redécouvrais l'espoir. Mais les secrets pèsent. Clément devenait nerveux. Irritable. Il sursautait quand son téléphone vibrait. Craignait qu'on nous voie. Il refusait que je dorme chez lui quand ses parents venaient à Paris. Il n'avait toujours pas dit un mot à quiconque. Un soir de février. Après une dispute idiote, je lui avais reproché son silence. Il a craqué. Tu crois que c'est facile pour moi? J'ai 30 ans. Amael. J'étais censé me marier. Avoir des gosses. Une vie normale. Et là je me retrouve à mentir à tout le monde. À me demander si je suis gay. Bi. Ou juste complètement paumé. Je l'ai pris dans mes bras. Tu n'as pas besoin d'une étiquette. Tu as juste besoin de temps. Mais le temps nous a trahis. En avril. Son père a organisé une grande fête pour ses 60 ans dans leur maison de Versailles. Toute la famille. Tous les amis d'enfance. Clément m'a supplié de venir. Comme avant. En meilleur pote. J'ai accepté. Le cœur serré. La soirée était belle. Trop belle. Jardin illuminé. Orchestre. Champagne. J'ai souri. Serré des mains. Joué le rôle. Clément était détendu. Riait fort. Entouré de ses cousins. À un moment. Une ancienne petite amie. Camille. Est arrivée. Grande. Brune. Élégante. Ils avaient été ensemble 2 ans à la fac. Tout le monde les avait imaginés mariés. Elle l'a embrassé sur les joues. Longuement. Il a rougi. Moi. J'ai senti une lame glacée dans le ventre. Plus tard. Je les ai vus danser. Elle murmurait à son oreille. Il riait. Je suis sorti prendre l'air. Dans le jardin. Sous les glycines. J'ai allumé une cigarette. Les mains tremblantes. Clément m'a rejoint 10 minutes plus tard. Ça va? J'ai haussé les épaules. Super. Il a soupiré. C'est juste une danse? Ama. Je n'ai pas répondu. Il a insisté, tu sais que je t'aime. Ces mots, prononcés pour la première fois à voix haute, m'ont fait mal autant que plaisir. Je l'ai regardé droit dans les yeux. Alors dis-le au monde. Il a blêmi. Tu sais que je peux pas. Pas encore. J'ai écrasé ma cigarette. Alors peut-être que tu ne m'aimes pas assez. Je suis parti sans me retourner. Nous ne nous sommes pas parlé pendant 3 semaines. J'ai supprimé son numéro. Bloqué sur les réseaux. Je me suis jeté dans le travail. Les sorties. Les verres avec des amis qui ne savaient rien. J'ai même embrassé un autre garçon dans une boîte du Marais. Je me suis détesté aussitôt. Un soir de mai. Alors que je rentrais seul sous une pluie battante. J'ai trouvé Clément assis sur les marches de mon immeuble. Trempé jusqu'aux os. Il s'est levé en me voyant. J'ai tout dit à Camille. Je me suis arrêté net. Quoi? Je lui ai tout raconté. Que j'étais amoureux de toi. Que je ne savais pas comment gérer. Mais que c'était réel. Elle a pleuré. Elle m'a traité de lâche. Mais elle a compris. Je n'arrivais pas à y croire.
Et tes parents? Il a secoué la tête. Pas encore. Mais je vais le faire. Bientôt. Je te le jure. Il s'est approché. Dégoulinant. Je peux pas vivre sans toi. Amael. Je préfère affronter tout le monde plutôt que de te perdre encore une fois. Je l'ai regardé longuement. La pluie ruisselait sur son visage. Il tremblait. Je l'ai pris par la main et je l'ai fait monter chez moi. Cette nuit-là. Nous avons parlé jusqu'au lever du jour. Il m'a confié ses peurs les plus profondes, la peur de décevoir son père ancien militaire. La peur de perdre ses amis du rugby. La peur de ne pas être assez pour moi. Je lui ai raconté les miennes, la peur qu'il regrette. La peur qu'il me quitte pour une vie plus simple. Au petit matin. Il a murmuré, je veux essayer. Vraiment. Avec toi. Au grand jour. Mais le destin en avait décidé autrement. 2 semaines plus tard. Son père a fait une crise cardiaque. Hospitalisé d'urgence à l'hôpital Georges Pompidou. Clément était dévasté. Il passait ses journées au chevet de son père. Rongé par la culpabilité de ne pas encore avoir parlé. Un soir. Épuisé. Il m'a appelé en pleurs, il va peut-être mourir sans que je lui ai dit la vérité. Je peux pas. Amael. Pas maintenant. Je l'ai soutenu. Encore une fois. J'ai accepté le silence. Son père s'en est sorti. Mais l'ombre de la mort avait tout changé. Clément s'est refermé. Il a repris ses distances. Les appels se sont espacés. Les « je t'aime » sont devenus rares. En juillet. Il m'a envoyé un long message. Je suis désolé. Je ne suis pas assez fort. Je t'aime. Mais je ne peux pas vivre cette vie-là. Pas maintenant. Peut-être jamais. Pardonne-moi. Je n'ai pas répondu. J'ai pleuré pendant des jours. L'été 2025 a été le plus long de ma vie. Je suis parti seul en Bretagne. Dans la petite maison de famille de ma grand-mère près de Quiberon. J'ai marché des heures sur les plages sauvages. Laissant le vent salé emporter mes larmes. J'ai écrit des lettres que je n'ai jamais envoyées. J'ai appris à vivre avec le vide. En septembre, j'ai repris mon poste au musée. J'ai souri aux collègues. Organisé des expositions. Donné des conférences. Personne ne savait. Un soir d'octobre. Un an presque jour pour jour après le baiser dans la forêt. Je reçois un mail. De Clément. Objet, aucun objet. Amael. Je ne sais pas si tu liras ce message. Je ne sais même pas si j'ai le droit de t'écrire. Mon père va mieux. Il a repris le travail. La vie continue. Comme si rien n'avait changé. Mais tout a changé. Je suis allé voir un thérapeute. Depuis 6 mois. Il m'aide à comprendre qui je suis vraiment. Ce n'est pas facile. Il y a des jours où je me hais. Des jours où je me sens libre. Je pense à toi tous les jours. À ce qu'on aurait pu être. À ce que j'ai détruit par peur. Je ne te demande pas de me pardonner. Je ne te demande même pas de répondre. Je voulais juste que tu saches que ce que j'ai ressenti pour toi était vrai. Le plus vrai que j'ai jamais vécu. Prends soin de toi. Clément. Je l'ai lu 10 fois. 20 fois. Puis j'ai fermé mon ordinateur et je suis sorti marcher dans Paris. Les feuilles tombaient.
Comme cette année-là dans la forêt de Sologne. Je me suis arrêté sur le pont des Arts. J'ai regardé la Seine couler. Calme et indifférente. J'ai sorti mon téléphone. J'ai ouvert un nouveau message. Clément? Je ne sais pas si je suis prêt à te reparler un jour. Peut-être pas. Mais je veux que tu saches que je ne regrette rien. Ni le baiser. Ni l'amour. Ni la douleur. Je te souhaite d'être heureux. Vraiment. Un jour? Peut-être? On se croisera dans une rue de Paris. Et on se sourira. Sans regret. Amael. J'ai appuyé sur « Envoyer ». J'ai rangé le téléphone. J'ai repris ma marche. Seul. Mais debout. L'amour? Parfois. Ne triomphe pas. Il nous brise. Nous enseigne. Et nous laisse plus humains. Et c'est déjà immense.